Lijeska je sredozemna kultura i izrazito heliofitna biljka, što znači da treba mnogo svjetlosti da bi se pravilno razvijala. Vrlo je neobična voćka jer za razliku od drugih vrsta koje cvatu u proljeće, ona cvjeta zimi i to od decembra do marta. Korijen joj raste i razvija se vrlo plitko u sloju od oko 30 cm. Rese su muški cvjetovi, a ženski su jedva vidljivi i imaju izrazito crvene tučkove. Divlje vrste lijeske sasvim dobro rastu u kontinentalnoj klimi, uglavnom na proplancima i rubovima šuma, na lošim i siromašnim tlima. Životni vijek lijeske je od 70 do 100 godina, a plod donosi od 50 do 70 godina. Počinje rađati u 3. ili 4. godini, a u puni rod dolazi sa 7 ili 8 godina. U punom rodu jedno stablo daje od 8 do 12 kg, a od ploda oko 50% otpada na ljusku. Ovisno o uzgojnom obliku, gustoći sadnje, vremenu starosti i drugih agrotehničkih čimbenika, prinosi se kreću nešto više od 2 tone do 3,5 tone po hektaru. Priprema tla za plantažu i intenzivni uzgoj lijeske obavlja se temeljito, kao i za druge intenzivne voćne vrste. Ravnanju i dubokom oranju tla prethodi izučavanje kakvoće samog tla i to ponajprije njegova hemijskog sastava. Ukoliko tlo nema dovoljno osnovnih hranjiva, to jest fosfora i kalija, i ako je prekiselo, ono se može popraviti dodavanjem potrebnih količina mineralnih gnojiva preporučena od strane stručnjaka nakon obavljene hemijske analize. Po cijelom tlu poravnane površine rasipa se mineralno gnojivo, koje će pak dubokim oranjem do dubine oko 40 cm biti ravnomjerno uneseno u tlo. Za jesensku sadnju lijeske duboko se oranje obavlja tijekom ljeta, jer ljetne vrućine i povremene kiše pospješuju mrvljenje gruda tla. A za proljetnu se sadnju, koja baš i nije preporučljiva, duboka obrada može obavljati od ljeta sve do zime ako to dopušta vlažnost tla, jer niske temperature, smrzavanje i odmrzavanje tla izazivaju njegovo rahljenje. Niske temperature zraka izazivaju smrzavanje jednogodišnjih izboja na -30 stepeni, vegetativnih pupova na -25, neotvorenih muških i ženskih cvjetova na -18 do -16, otvorenih muških i ženskih cvjetova na -7 do -10 i pupova lišća u početku vegetacije na -3 do -5 stepeni. Lijeska zahtjeva dovoljno vlage u tlu tokom cijele godine. Zadovoljavajuće su količine oborina u čitavoj godini od 800 do 1200 mm. Od toga u vegetaciji od aprila do septembra barem 350 do 400 mm, odnosno za razdoblje od aprila do jula ukupno 280 mm. Lijeska podnosi nešto lošija tla i na njima donosi nekakav urod. Pod lošija mislimo na tla na kojima inače neke druge voćne vrste ne bi rodile. Ali sorte lijeske koje imaju visoki genetski potencijal rodnosti mogu roditi samo na dobrom tlu i uz primjerenu njegu.
Dobra tla za lijesku umjereno su vlažna, osrednje duboka, povoljne strukture, humozna i pH vrijednosti od 5 do 8. Dobro podnosi karbonatne ilovače i skeletna tla, a uspješno se uzgaja na položajima za uzgoj vinove loze. U kontinentalnoj klimi dobri položaji za lijesku su oni s nadmorskom visinom iznad 140 metara i s odgovarajućim reljefom. Iako kulturne sorte lijeske mogu rasti i na većim visinama, čak do 1500 metara nadmorske visine. Te granične nadmorske visine u našem su klimatu od 140 do 600 metara. Saditi se trebaju samo kvalitetne sadnice i sorte koje se mogu međusobno oploditi. Naime, jedna sorta, makar u nasadu bilo mnogo grmova iste te sorte, ne može sama sebe oploditi, pa je potrebna druga sorta, to jest oprašivač. Budući da lijeska cvate zimi, oprašuje se vjetrom i vrlo dugo cvate, a radi sigurnije oplodnje u nasade se sade najmanje 3 međuplodne sorte. Za sadnju se preporučuje provjerena kombinacija sorti, istarski dugi, rimska i haleška lijeska, jer su one otpornije na niske temperature od nekih objektivno kvalitetnijih industrijskih sorti. U proizvodnji lijeske danas se primjenjuju 4 osnovna uzgojna oblika: prirodni grm i grmolika vaza. Oba uzgojna oblika su bez debla. Te vaza i piramida, to su uzgojni oblici s deblom visine od 30 do 70 cm. A najčešće upotrebljavani uzgojni oblik je grmolika vaza. On se oblikuje najčešće u prvim godinama s 4 osnovne primarne grane na kojima se oblikuju sekundarne skeletne grane oko 50 cm udaljene jedna od druge. Time su zadovoljeni prirodni uslovi rasta, oblikovanja i pomlađivanja grma, te diferenciranja rodnih pupova uz najpovoljniju osvjetljenost unutrašnjosti i oboda grma. Bez obzira koje se sorte odaberu, uvijek treba biti paran broj redova jedne sorte, posebno ako se kombiniraju sorte čiji plodovi dozrijevaju u različito vrijeme. Razmak sadnje treba uskladiti sa više faktora, to jest tlom, bujnošću sorte, osobinama stabla, konfiguracijom terena. Stablašice se uzgajaju na manjem razmaku, obično 4x3 metra. Na nagnutim terenima razmak je nešto manji. Kod sadnje treba paziti da se ne posadi preduboko, jer tako posađena sadnica ne raste i do 3 godine. Tijekom uzgoja lijeske obavlja se međuredna obrada tla, okopavanje sadnica prve i druge godine uzgoja te primjena zemljišnih herbicida. Poslije 6. godine u područjima u kojima ima dovoljno kiše u ljetnim mjesecima preporučuje se formiranje nisko košene tratine u međurednim prostorima, redovito malčiranje tratine i odgovarajuća gnojidba. Od mjera njege vrlo je važna rezidba kojom se direktno utječe na oblik i produktivnost. Bolje osvjetljene grančice lijeske donose 2 do 3 puta veći rod od onih u sjeni. Ako je poslije hemijske analize tla obavljena gnojidba tla, pa je tlo najpovoljnije opskrbljeno fosforom i kalijem, prve 4 godine lijeska se gnoji samo azotom, i to u rano proljeće prije vegetacije, oko grmova, nešto šire od oboda krošnje, sa pola kilograma prve godine, 600 grama druge godine, 800 grama treće godine i 1 kilogram mineralnog gnojiva kan 27% četvrte godine.
Od 4. do 8. godine nasad lijeske gnoji se mineralnim kompleksnim NPK gnojivima i kanom po cijeloj površini nasada. Kompleksni NPK rasipa se tijekom jeseni. Takvom gnojidbom trebalo bi dodati oko 20 kg po hektaru fosfora i 150 kg kalija po hektaru. U proljeće se po cijeloj površini voćnjaka rasipa oko 100 kg dušika, odnosno 350 kg po hektaru kana. Od 8. godine i dalje lijeska se gnoji po istom načelu kao poslije 4. godine, s tim da se za 35% povećavaju količine pojedinih hraniva. Berba lješnjaka obavlja se od augusta do početka jeseni, ovisno od sorte i područja uzgoja. Plodovi su zreli kada promijene boju i kada lako ispadaju iz omotača. Sasvim zreli plodovi su žuto-smeđe boje. Prerano obrani plodovi gube na kvaliteti, a jezgre su smežurane i žilave. U nekim slučajevima berba može biti otežana jer ne dozrijevaju svi plodovi istovremeno, te se kod nekih sorti plodovi teško oslobađaju iz omotača. Prilikom berbe plodovi imaju oko 30 do 35% vode, pa se suše na temperaturi do 40 stepeni, dok se postotak vode ne spusti do uobičajenih 10%.